Рахь адепутатцәа ралхра аиҿкаашьа иахылаԥшуан ауаажәларратә палата алахәылацәа. Иахьа дара иҟарҵаз алкаақәа ртәы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны азакәанԥҵара ахадашҟа адепутатцәа ралхра шымҩаԥысуаз ахылаԥшразы ауаажәларратә палата еиҿнакааз акомиссиа иалан 10-ҩык. Дара шамахамзар ирҭааит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегьы. Ргәаанагарала абжьыҭарақәа еиҿкаан, иагьымҩаԥган ареспублика азакәанԥҵара инақәыршәаны. Аҭыԥантәи алхратә ҭыԥқәа рхадацәа роума, уаҟа аус зуаз анаԥшцәа роума, адепутатрахь акандидатцәа рхаҭарнакцәа рыштабқәа реиҳабацәа роума, ишҳарҳәоз ала, аилагарақәа аҭыԥ рымамызт. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ргәаанагарала иназыҭҵо асиақәа уаанӡеиԥш уажәгьы иахьырацәоу зыхҟьо амзызқәа ирыҵанакуеит ақыҭақәа рҟынтә алхратә комиссиа хадашҟа напыла иҩны иаарышьҭуа асиақәа анхыркьыԥхьаауа ажәлақәеи ахьӡқәеи рыҩраан агхақәа рыҟаҵара, 18 шықәса зхыҵны атәылауаҩ шәҟәы ааигәа изырҭаз рсиақәа ашәҟәырҭамгалара. Алхыҩцәа убасгьы ишьақәнарҟьеит ҳәа ирыԥхьаӡоит акандидатцәа рӡыргаратә видеороликқәа рҟны аҵәаҳәа сахьа злоу адыргақәа. Абжьыҭараан алхыҩцәа ирҭахыз аӡәы ижәла ааныжьны, мамзаргьы зегьы аҵәаӷәа рхьыршьыр акәын. Убри аан иазгәаҭатәуп алхратә комиссиақәа рлахәылацәа зыбжьы зҭиуаз ишрарҳәоз, аӡәгьы дышәҭахымзар зегьы шәҵәаӷәоит, ишәҭахызар жәлак ааншәыжьуеит ҳәа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рыхьӡала амаӡаныҟәгаҩ Наҭел Акаба иҟалҵаз аҳәамҭаҿ иазгәаҭоуп, Жәлар реизарахь аоппозициа ахаҭарнакцәа адепутатцәа сралхра Аԥсны ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышә нзыртәало, адәахьтәи амитингқәеи аиҿагыларақәеи апарламент аҩныҵҟа ииазго хҭысны ишахәаԥшуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭоз Аԥснытәи аделегациа Боливариантәи Ареспублика Венесуелахь аусуратә ҭаара мҩаԥыргеит. Уи алҵшәақәа ирылацәажәон адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥгаз абрифинг аҟны. Аусуратә ҭаара март 4 инаркны 2-нӡа имҩаԥысуан. Аԥснытәи аделегациа иалан Москва иҟоу Аԥсны хәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыци, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи, адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Мадина Зыхәбеи Ҭенгиз Ҭарбеи. Мчыбжьык иазынаԥшуа Венесуела ҳаҟан. Сара хаҭала сылԥылеит Боливариантәи университет аректор. Ҳара ҳанцоз иаҳкьыԥхьит ҳауниверситет иазку абуклет испан бызшәала. Насгьы агазеҭқәа ҳгеит, егьи алитература дара рзыҳәан аинтерес зҵазкуа. Даара ирацәаны азҵаарақәа ыҟан, излаҳалшоз ала зегьы аҭак раҳҭеит. Аԥсны иазҿлымҳауп, ҳәарада. Ҳтәыла ахаҭарнакцәа Венесуела ахада Уго Чавес идунеи иԥсахижьҭеи ԥшьышықәса аҵра иазкыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит. Аҭаара аамҭа иалагӡаны аделегациа алахәыла Олег Барцыц аинвестициақәеи адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр Хесус Фариа диԥылеит. Аиԥылараҿы аҩтәылак рыбжьара аекономикатә усеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Олег Барцыц иара убас иазгәеиҭеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра амедиахолдинг Телесиури рыбжьара ателехәаԥшратәи аинформациатәи ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра шымҩаԥысыз. Ари аиқәшаҳаҭра Аԥсны аинтересқәа жәларбжьаратәи аренаҿы рызхаҵареи рӡыргареи рзы акырӡа зҵазкуа усуп. Аиԥыларақәа рҿы еибаҳҳәоз аҩганатәи аусқәа иҳамадоу зегьы, ҳаԥхьаҟа иауа аусқәа, иаҳҭаху зегьы, иҟаҳҵо аҭагылазаашьақәа иаҳауа иаҳмоу убри аицәажәарақәа ҳаман. Иааркьаҿны уҳәозар, зегьы ҳнапаҿы иаауп. Аус адаҳулозар, алҵшәақәа бзиақәа ҳауеит. Даур Ақаҩба иажәақәа рыла, ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқаррақәеи ҳареи аимадара ҳабжьазароуп, есааирагьы хра злоу аусеицуратә еизыҟазаашьақәагьы аԥаҳҵозароуп. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономика аусхк аҿы аусҭкылара нап азыркуеи аҳәынҭқарратә маҵурауааи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аекономика аминистрра акурсқәа еиҿнакаауеит аусҭкылаҩцәа рзыҟаҵаразы. Ари апрограмма хықәкыс иамоуп абизнес маҷи абжьаратәи рырҿиара, аусҭкылара аусхк аҿы акадрқәа рызҵаара аӡбара. Уажәтәи аамҭазы арзаҳалқәа рыдыркылоит, анаҩс ахырхарҭақәа рыла аусура иалагоит. Актәи ахәҭа иазԥхьагәанаҭоит аҵареи апрактика ахысреи. Аҵара ианахыслак, дара иаздырхиароуп рхатә бизнес-план, ирымоу абизнес арҭбаара, мамзаргьы аҿыц алагара. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит атәыла аиҳабыра шақәгәыӷуа апрограмма еихьӡарала имҩаԥгахап ҳәа. Апрограмма уажәы иаԥшьаҳгаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала иԥшьаҳго апрограммоуп, аԥыза-министр идҵа. Ижәдыруеит, иахьа Аԥсны аҿар даара ирацәоуп аусура змам, аусура зҭаху. Убри аԥхьа иргылатәны, нас абизнес маҷ ацхыраара аҭара, егьи ашықәсгьы апрограмма льготное кредитование захьӡу апрограмма аԥшьаҳгахьеит, ижәдыруеит, аха уигьы азҳаӡом, изегьы ацхыраара раҳҭароуп. Убри азыҳәан, значит, иаԥшьаҳгеит абри апрограмма. Апрограмма иналаркны, иахьа абизнес маҷ иалагар зҭаху, аҿар аԥхьа инаргыларын, абизнес иалагар зҭаху, ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп. Ацхыраара уи аҵара дҳарцоит. Аҳәынҭқарра аганахьала, дара аԥарагьы ршәаӡом, аҳәынҭқарра аԥарала иара аспециалистцәа ааган аҵара дҳарҵоит. Ижәдыруеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы хабалакь уи иаԥшьыргахьеит, урҭ ҳрыхәаԥшхьеит, игәаҳҭахьеит абри аопыт захьӡу. Уахьгьы абас адыррақәа, абизнес иалаго адыррақәа рырҭоит. Избан акәзар, иахьа абизнес иалагар зҭаху рдыррақәа азымхар ҟалоит. Иахьа абизнес иаԥшьыргар ирҭаху абизнес идеиа захьӡугьы ҳара ҳганахьалагьы ираҳҳәар ҳҭахуп, иҟоу, иманшәало, еиҳа ибзиоу, еиҳа алҵшәа бзиа змоу, ижәдыруеит, аимпорт даара идууп. Аԥсны иаарго есышықәса 17-16 миллиард, значит, уа иҟоуп даара ирацәаны ара Аԥсны еиҿаҳкааша, уи абизнес аганахьалагьы уи аҵара раҳҭоит, аҿар убас изҭаху аусура. Убри ибзианы алҵшәа иоуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, уи адырра анумоу, еиҳа уус арманшәалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа рзы асеминар. Уи хықәкыс иаман аминистрра аусзуҩцәа есымшатәи русураҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа реилыргара. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра есышықәса еиҿнакаауеит хаҭала ашәахтә аизгара знапы алаку ауаа русураҟны ирԥыло азҵаарақәа ахьеилдырго асеминарқәа. Ари асеминар иаҵанакуа азҵаарақәа иахьа акәӡам ианыжәдыр, иахьадагьы зныкымкәа иҟалахьеит. Ашәахтәқәа рминистрраҿы есышықәса имҩаԥаҳгон асеминарқәа. Убри зҵаара хаданы исықәгылоу ҳусураҿы ҳзықәшәо азҵаарақәа ҳара-ҳара ҳаицәажәаны, хаҭа-хаҭала еибыҳәаны реилыргара ауп. Убри аҟнытә агәаанагара сымоуп абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҳаԥхьатәи аус аҿы алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа дрылацәажәеит ашәахтә закәанԥҵараҿы иҟоу ауадаҩрақәа. Иара иҳәеит, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо ашәахтә закәанԥҵара қәнагала аус ауртә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥҵатәу. Хаҭала ишаԥыхтәу ашәахтә алхырҭақәеи ашәахтә цәшәыи ирыбжьало азеилибамкаара, урҭ зыхҟьо амзызқәа шеилкаатәу, наҟ-наҟ русураҟны ԥынгыла ҟамларц азы. Иҟан азҵаарақәа цәгьала иуадаҩыз, ирацәаӡаны ахцәажәара иаҭаххеит, ирацәаӡаны аҭҵаара иаҭаххеит, азакәанҭҵаарагьы иаҭаххеит, избан акәзар, ус баша аҭак узыҟаҵаӡомызт. Ари аиԥылара ҭаацәашәала ишырҳәо еиԥш имҩаԥган, зусура ақәцара азкуа аҭакԥхықәрала иазнеиуа зегь ироуит ирыхәаша абжьгарақәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 15 ахархәаҩ изинқәа рыхьчара иамшуп. Аԥсны уи азгәарҭаӡом, аха ҳара иҳаӡбеит ҳазааҭгыларц ҳара ҳҿы уи азакәанқәа рхәархәара шымҩаԥысуа. Ахархәаҩ изинқәа рыхьчаразы ауаажәларратә еиҿкаара аус ауеит ҳтәылаҿы 2007 шықәса инаркны, убри ашықәсан жәлар реизараҿы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны. Уи нахыс азакәан иҿыцу аԥсахрақәа алагаламызт. Иахьатәи аамҭазы уи аҩыза аиҿкаара шыҟоу ззымдыруагьы рацәоуп. Ахархәаҩ изинқәа рыхьчаразы ауаажәларратә еиҿкаара аиҳабы Елена Гәарамиаԥҳа лажәақәа рыла, Аԥсны ахархәаҩцәа рзы иаԥҵоу азакәан ыҟоуп, аха аус ауӡом. Убри аҟнытә аиҿкаарахь ацхырааразы иадҵаало ауаа маҷуп. Уи иара убас иазгәалҭеит, аус аилыргара ауаҩы шилшо аусӡбарҭаҿы, аха уаанӡа аӡәгьы инеигар иҭахӡам. Ахархәаҩ изинқәа рыхьчаразы ауаажәларратә еиҿкаара аиҳабы дҳацны, иҟоу аҭагылазаашьа аҭҵааразы ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ҳарҭааит ақалақь адәқьанқәа. Почему товар возврату не подлежит? То, что купили, уже всё, у нас обмен есть, но возврата нет. Ахархәаҩ изы азакәан 26-тәи ахәҭаҷаҿы иаҳәоит, афатә лыхқәа рыда, иарбанызаалак аалыҵ анаухо ашьҭахь, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иугәамԥхазар, иара аԥхасҭа умҭахьазар, 14 мшы рыҩныҵҟала иуԥсахыр шалшо. Аха ишеилкаахаз ала, уи аҩыза азакәан ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рҿы аӡәгьы дақәныҟәаӡом. Досу зегьы резин идыруазароуп, амаҭәа зҭиуагьы иаазхәогьы. Иара итәы досу дахәо далагар, уа аимак-аиҿак ҟалҵоит. Убри ауп са ишыздыруа. Уара ианаухәо иуарҳәаӡа анаҵа. Иургьежьырц уҭахызар, уақәымгәыӷын уи аҩыза. Нас ҳаргьы идырны иаҳгоит, ҳаԥхашьаны уашьҭахьгьы иаҳзаамгозаргьы ҟалоит иаҳгаз. Уа агхак аманы иаҳбама, имамзар даҽакала иаҳбама, иаҳзыргьежьӡом, избанда уа ишрыдрымкыло ҳдыруеит. Аԥсны аԥхашьара ыҟоуп, аԥхашьара ҳацәԥхашьоит. Ани изҭиуа зны-зынла рыламыс рцәыӡуеит, аха иԥхашьогьы ауаа ыҟами. Аԥсны еиуеиԥшым адәқьанқәа рҿы иубарц улшоит иааухәаз аалыҵ архынҳәра ҟалом ҳәа зну ақьаадқәа. Елена Гәарамиаԥҳа лажәақәа рыла, дарбанызаалак аҭиҩы азин имам уи аҩыза аԥҟара аԥҵара. Аминистрцәа реилазаара азиндаратә ҟәша аиҳабы Лаша Цаава ишазгәеиҭаз ала, ахархәаҩцәа еснагь ргәы рҽанызароуп, изқәиҭу азинқәа рдыруазароуп. Урҭ шеилаго анырба изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыдҵаалозароуп. Зегь раԥхьа иҳаргылароуп азакәан. Азакәан ишышәҳәаз иаҳәозар, убри ҳақәныҟәароуп. Дызусҭазаалакгьы изҭиуа иоума, аиҳаб иоума, дақәныҟәароуп азакәан. Избанзар, ҳаргьы ахәаҩцәа иҳамоуп ҳара ҳзинқәа. Ахәаахәҭра знапы алаку адәқьанқәа рҿы изҭиуа убри зегьы ирылаҳәатәуп. Ахәаҩ убри изы азинқәа имоуп ҳәа, убри изымдыруагьы рацәоуп. Аурысцәа рҳәашьа: незнание закона от ответственности не освобождает. Убри аҟынтә ираҳәатәуп, избанзар, нас азакәанқәа здыруа ҳа ҳҿы имаҷуп, аиашазы. Ахархәаҩ иааихәаз аалыҵ ирхынҳәырц азы аҭиҩы иҟынтәи аахәаԥса зну ақьаад иоуроуп. Ҳара ҳазҭааз амаҭәа ҭирҭа адәқьанқәа рҿы уи аҩыза аршаҳаҭга уоуӡом, аха иҟоуп џьара-џьара урҭ ахьурҭо аҭыԥқәагьы. Уи еиҳарак абзазаратә фымцатә маҭәахәқәа рыдәқьанқәа рҿоуп. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурысшәахь еиҭаганы Москва иҭыжьу ҳаамҭазтәи аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа реизга «Сухумская крепость» аӡыргара мҩаԥысит иахьа Иван Папаскир ихьӡ зху Аԥснытәи амилаҭтә библиотекаҿы. Аизга «Сухумская крепость» ианылеит 19-ҩык аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа. Уи аӡыргара иаҭааит ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, акультура аусзуҩцәа, аҿар. Москва иҟоу 16 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа зҵазкуа Жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аилазаараҿы ауп ашәҟәы аҭыжьра ахьалыршахазгьы. Нас ҳаргьы ҳалоуп уи аилазаара, џьара акала ҳашәхаҵгылап рҳәан, аԥхьа дара роуп изҳәаз, ҳара ус анырҳәа ҳаигәырӷьаны ҳадгылеит. Ашәҟәы еиқәиршәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳаӡоу. Уи иану апоет Гьаргь Гәыблиа иажәеинраалақәа руак ахьӡ ауп аизгагьы иахьӡхаз. Иагәылоу ажәеинраалақәа ртематикоума, изызкыуоума, абарҭ зегьы ианрыԥхьа, абри асимволтә ҟазшьа амоуп зегьы еиднакыло, абас иаабоит, шәгәы ишԥаанаго рҳәан, абри аҩыза анҳадыргыла, ара аиҳабацәа, аиҵбацәа ирасҳәан, иргәаԥхеит. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ари ашәҟәы ианылаз иажәеинраалақәа иреиуоуп «Форели и соловей», «Старик и снег», «Желание зимы» реиԥш иҟоу егьырҭ аԥхьаҩцәа бзиа еицырбахьоу ирҿиамҭақәагьы. Апоезиа, ҳәарада, зегьы ирыцкуп, уи ажәеинраала мацара акәым, апоезиа атәы инарҭбааны еилкаатәуп. Ашәҟәы зажәеинраалақәа анылаз апоетцәа дреиуоуп Терент Ҷаниагьы. Уи иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аԥсуа поет адунеи аҿы дырдыруа дҟаларц азы аурыс литература аҟынгьы дцәырҵуазар ауп ҳәа. Сара идуӡӡан ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри ашәҟәҭыжьра аус еиҿызкааз, раԥхьа иргыланы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы, нас Москва ацхыраара ҳазҭоз Переверзин ихьӡала Коноплянников, даара ацхыраара ҳаиҭон, акыр шықәса ҵуеит, абас ишәыгу, ишәыбзоу, иҳазлышәцхраауеи ҳәа дҳазҵаауеижьҭеи, сыԥсымзар ушьҭа абри иҟаҵоу ашьашәа хәыҷқәа рыла ԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа иааиуа ақәыԥшцәа, ашәҟәыҩҩцәа аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы иагәылоу ажәеинраалақәа еиҭаркит аԥсуеи аурыс шәҟәыҩҩцәеи. «Сухумская крепость» алитература абзиабаҩцәа ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа агьама днаркуеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит ареспубликатә рҿиаратә еицлабра «Акалам аԥышәара». Уи рхы аладырхәт Аԥсны араионқәа рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Аконкурс шьақәгылан х-номинациак рыла: апублицистика, асахьаркыратә ԥхьара, аиллиустрациа. Сынтәа ари аконкурс адҳәалоуп Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгеи жәлар рышәҟәыҩҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра. Ҳбызшәа аҿиареи аихаҳареи хықәкыс измоу арҭ аицлабрақәа уажәшьҭа итрадициахахьеит. Агәахәара унаҭоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ашкол хәыҷқәа аицлабра иахьазҿлымҳау. Раионцыԥхьаӡа Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа еизго акомандақәа еиҿкааны излацәажәараны иҟоу атема заа иҭырҵаауеит. Анаҩс аицлабраҟны угәы иахәартә еиԥш рдыррақәа аадырԥшуеит. Ҳара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿынтәи ҳааит, ари аҩыза аконкурс, ари аҩыза ахәмарра ҳара раԥхьатәи ноуп ҳахьалахәу, ари Баграт Шьынқәба иоуп изызку, сынтәа иара 100 шықәса ихыҵуеит. Сара сзыҳәан, сара сеиԥш, скоманда аҟынтә иҟоу зегьы рзыҳәан гәырӷьара дуӡӡоуп ҳахьаладырхәыз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз зегьы. Ҳара ҳааит Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟынтәи сара. Ари ахәбатәи ашкол, ари хәаԥтәи ашкол аҟынтәи дааит. Ҳара раԥхьаӡа ари аконкурс аҿы ҳхалаҳархәоит, ҳгәыԥ шьақәгылоуп хҩык ҳала. Гагратәи акоманда алахәылаҩцәа Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аицлабра рхы аладырхәуеит. Дара агәыӷра рымоуп рдыррақәа аарԥшра рылшап ҳәа. Ҳара Гагратәи араион ахьӡала ари аконкурс ҳхалаҳархәит. Ари еиԥш амасштабқәа змоу аконкурс раԥхьаӡа акәны ҳхалаҳархәит, егьыс араион конкурс имаҷымкәа ҳхалаҳархәын. Аноминациақәа зегьы ҳарзыҟаҵоуп, сгәы иаанагоит ибзианы ҳхы ааҳарԥшып ҳәа. Очамчыратәи акоманда иалоу изныкымкәа рхы рыладырхәхьеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, ирҳәоит уи дара рзы ишԥышәа дуу. Ҩ-школк ҳауп ҳара, ҩыџьа Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟынтәи, аӡәы аҩбатәи ашкол аҟынтәи дааит. Ҳара, нас, араион аҟынтәиоума, арахьгьоума, ҳхы алаҳархәхьеит акырынтәгьы, даара иаҳгәаԥхоит, ҳгәацԥыҳәоит, ԥышәа ҳнаҭоит, убри азыҳәаны исҳәар сҭахуп сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа абарҭ рҩызцәа аконкурсқәа ҳзеиҿызкаауа. Аицлабра ахәыҷқәа аднаԥхьалартә еиԥш х-етапкны имҩаԥысуеит: апублицистика, асахьаркыратә ԥхьара, аиллиустрациа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Чингелиаԥҳа лажәақәа рыла, абасала аицлабра ашьақәыргылара иара ахаҭабзиара ҳаранакуеит, насгьы ахәыҷқәа еиҳа аинтерес днаркуеит. Сынтәа абри аҵарашықәс иалагӡаны ҳашколқәа рҟны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусхкқәа, аиубилеи программа иақәыршәаны. Иахьатәи алитературатә конкурс «Акалам аԥышәара» ашкол хәыҷқәа еицлабуеит еиуеиԥшым аноминациақәа рыла. Иреиуеит ахыҭҳәаа атемала ирҿиамҭақәа рҟынтәи, аиллиустрациақәа рконкурс ҟалоит, асахьаркыратә ԥхьара. Иреиӷьу арҵаҩцәа алкаахоит, урҭ иранашьахоит аҳамҭақәа, аԥхьахәқәа. Аӡбаҩцәа ирыӡбоит иреиӷьу арҵаҩцәа алырхыр. Аицлабрақәа ах-етапкгьы ирылахәын акомандақәа рҟынтә аӡәаӡәа. Аҵаҩцәа рыдҵа анагӡаразы рылшареи ргәырҵҟәылеи аадырԥшыр акәын. Апублицистикатә номинациаҿы иқәгылаз ашкол хәыҷқәа хазы ауадаҿы иҩуан. Дара дҵаны ирыдын Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рҟынтә ирыдгылаз атемақәа рахьтә еиҳа ирзааигәоу акы алхны аҩра. Уи иазҵәаз сааҭк рыҽҭагӡаны атема аадырԥшыр акәын. Аноминациа асахьаркыратә ԥхьара акәзар, араҟа ашкол хәыҷқәа еилыкка Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьон. Ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩа ԥҵәароуп, ажәа ашәа еилаҵароуп, ажәа ныҟам ашәа нҵәароуп. Аиллиустрациатә номинациа ала ашкол хәыҷқәа иҭырхуан Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа шьаҭас измаз асиужетқәа. Ашкол хәыҷқәа рдыррақәа раарԥшышьа ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Аицлабра «Акалам аԥышәара» иаҭааз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭаацәа ашкол хәыҷқәа разыҟаҵара, рбызшәа аҳаҭырқәҵашьа ахә ҳаракны иршьеит. Зегь ҭабуп расҳәарц сҭахын, абри ахәыҷқәа ибзиаӡаны иаԥхьоит, са сгәанала, иажәеинраалақәа ибзиаӡаны, са исгәаԥхеит. Ҭабуп. Аицлабра ахыркәшамҭаз иҟаҵан аихшьаалақәа. Апублицистикатә номинациаҿы актәи аҭыԥ еиҩыршеит Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школи Гагра араиони, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭа, Аҟәеи араионқәа, ахԥатәи аҭыԥ еиҩыршеит араионқәа Гали Тҟәарчали. Аиллиустрациатә номинациаҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәа ақалақь, аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит Очамчыреи Гали ркомандақәа, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи актәи ашколи Гаграаи Тҟәарчалааи ркомандақәа. Аноминациа асахьаркыратә ԥхьараҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Тҟәарчалаа, аҩбатәи Аҟәааи Гаграаи, ахԥатәи аҭыԥ Галааи Гагратәи алицеи-интернати. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеит. Амҩаду ахаҿра арԥшӡаразы еиҭаҳауп Италиантәи иаагаз акипарисқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы изныкымкәа ҳҭыжьымҭақәа рҿы ҳазааҭгылахьеит. Уажәтәи аамҭазы араҟа имҩаԥысуеит ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аҵлақәа реиҭаҳара. Амҩаду аҿықәа рҟны еиҭарҳаит 110 ҵла. Урҭ ақалақь ахь иааган аландшафт архитектуратә еилазаара ашҭа группеи араион ахадареи ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра иабзоураны. Араион ахада Аида Чачхалиа илҳәеит, имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыбжакы шымҩаԥгаз араион абиуџьет ахарџьала. Иазгәасҭар сҭахуп, ари амҩаҿы имҩаԥго аусурақәа ахәҭак ҳара ҳабиуџьет аҟынтәи ишыҟаҳҵаз, ҳара ҳхарџьқәа рыла, егьи нас акомплекстә план инақәыршәаны уи иазоужьыз аԥарақәа шьҭа ҳхы иаҳархәахьеит, аусурақәа хыркәшоуп. Зыӡбахә ҳамоу архитектуратә еилазаара ашҭа групп аусура хацнаркит 2011 шықәса рзы. Уи аамҭа иалагӡан ҳтәыла ақалақьқәа реиҳарак рхаҿқәа аиаҵәара ала ирԥшӡан. Ари аилазаара аиҳабы Асида Агрба иаҳзеиҭалҳәеит Тҟәарчал ақалақь ахь иаагаз акипарис ҵлақәа рхаҭабзиара зеиԥшроу. Эта культура, она используется в озеленении городов в европейской части континента, очень подходит по своим климатическим и экологическим требованиям, условиям города Ткварчал. Дерево очень красивое, оно достигает высоты, ну, уже в таком зрелом большом возрасте, оно достигает высоты, максимальной высоты 20-25, ну, до 30 максимум метров. Характеризуется очень пышной хвоей. Амҩаду аиҭашьақәыргыларазы акомплекстә план аҟны иарбаз аусурақәа хыркәшоуп. Тҟәарчал ауааԥсыра агәахәара ду шырнаҭаз рҳәеит рықалақь аҟны иҟоу аиҭакрақәа. Иаҳгәаԥхоит, иаҳгәаԥхоит, зегьы иаҳгәаԥхоит, ҳаигәырӷьоит, илашаӡа, иԥшӡаӡа иахьыҟоу. Ҭабуп ҳәа иҟазҵо, абри абас ҳзырԥшӡо, агәабзиара рыман, агәамч рыман, абас аԥшӡара ҟало, абас абзиа ҟало, абас Анцәа иҟаиҵа. Очень красиво. Спасибо большое, что вот так вот красота такая в городе, всё созидается, просто очень приятно. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп амҩаду арыцқьара, ауаа рыԥсы ахьеиҭаркуа аҟәардәқәа рыргылара, иара убас амҩа аҿықәқәа аиаҵәара ала рырԥшӡара. Асмаҭ Шьакаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Асабша иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, амҽыша аҽны аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 90% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лада уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа ақәа леиҵон, Гәылрыԥшь уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 6 градуск, ҽынла 11 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауп, ԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа амчыбжь зеиԥшрахо. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.